Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh diev maiv hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem hlen, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo, bun mbuo dungx gaengh ndortv hnyouv zuqc buangh haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fiungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv bun mbuo haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc, yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Da'nqaang hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun mbuo aengx lomh nzoih duqv nzuonx daaih buangh doic orqc. Jangx naaiv diuh nzung se maiv namx hnyouv. Zeiz nyei orqc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih buangh zuqc naanc sic seix hnyouv nyei jauv. Nor ih hnoi yiem naaiv orqc maaih zeiv fienx, naaiv se naaic nyei fienx nor, ninh gengh buangh kouv hnyouv nyei naaiv orqc. Nor yie daaih doqc bun mbuo lomh nzoih jangx jienv daux gaux weic ninh. Nor orqc, laengz zingh naaiv naaic meih bun fienx daaih. Maiv hiuv gorngv ih zanc nyei jauv hnangv haaix nor tiuv mi'aqv fai? Weic zuqc naaiv fienx se meih fiev daaih, yie mbuo yaac koqv duqv zipv jiex daaih lauh deix nyei. Hnangv haaix yaac baac nor, yie tov doqc yiem naaiv nor weic oix bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih duqv haiz, yaac bun mbuo lomh nzoih nyei daux gaux weic naaiv naaic oc. Nor naaic gorngv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yie naaic fiev fienx juix daaih dienx taaih caux dauh dauh fin-saeng mbuo jiu tong. Tov naaic gaax dauh dauh fin-saeng yiem longx nyei fai? Tov Tin-Hungh nyei ceix en, ceix fuqv caux ceix baengh orn taux yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh dongh yiem oc. Orqc, laengz zingh naaiv naaic naaic daaih orqc, weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo dauh dauh yiem longx nyei oc. Nor naaic gorngv deix ninh nyei jauv orqc. Nor naaic gorngv, yie naaic tov gorngv deix yie buangh nyei jauv. Yie nduqc laanh mienh ganh goux hmuangv doic. Yiem gau Tin-Hungh maiv nqemh yie naaiv dauh zuiz-mienh, bun yie dorh fu'jueiv yiem jiu-baang. Liuz mienh muoz aengx heuc yie zoux mienh siepv guanh 2 hnyangx. Yie ganh yietc zuqc goux biauv hmuangv doic. Ziex nzunc yie zoux jienv Ziouv nyei gong nyei ziangh hoc, yie haiz maiv maaih qaqv aqv. Yie tov jiu-baang mienh muoz mbuo bun yie hitv njiec maiv zoux Ziouv nyei gong aqv. Liuz yie haiz nzauh gau, maiv maaih lamh kaux dorngx. Yie yaac mingh caux dauh maiv sienx Ziouv nyei mienh jiu tong. Jiez gorn daaih yie gorngv mbuox naaic dauh doic ndaangc, yie sienx Ziouv nyei mienh, nziex maiv haih caux ninh jiu tong. Mv baac ninh houv ngaengc waac bun yie. Ninh gorngv heuc yie dorh ninh gan jienv yie sienx Ziouv. Ninh laengz goux yie hietc seix. Yie yaac haiz za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Yie yaac sienx ninh gorngv nyei waac zien nyei, weic ninh yaac benx dauh houh saeng gox nyei mienh. Yie ganh yaac duqv 30 lengh hnyangx gox haic aqv. Laaic duqv ninh gorngv nyei waac maiv tuix bouc. Liuz yie bungx hnyouv ninh. Liuz ih zanc yie haiz ninh maiv ei duqv ninh laengz nyei waac. Ninh heuc yie mingh caux ninh yiem aqv, cuotv nqoi Ziouv. Hnangv naaiv yie za'gengh haiz mba'nziu mun gau, yaac haiz waaic nzengc aqv. Yie ndorpc njiec hnangv naaiv nor. Yie jaang yaac maaih norm baengc. Yietc norm ziangh hoc yaac haiz naaiv norm baengc hietc sic yiem tauv qiex nyei jauv, hietc sic yiem mbietc dorn, yaac haiz mba'nziu mau camv. Naaiv za'gengh haiz haih daic nyei. Naaiv yie nyei maengc maiv yangh duqv aqv, maiv puix. Yie tov dauh dauh fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie naaiv zuiz-mienh. Ih zanc yie ndortv njiec hnangv naaiv nor aqv, yaac maiv maaih hnyouv qaqv aqv, yaac hngongx nzengc aqv, maiv haih fiev nzaangc, fiev daaih yaac ndortv nzaangc maiv gaux. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, yaac caux yie gorngv jienv waac naaiv dauh mienh haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei za'eix, nziex ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Tin-Hungh caux dauh dauh fin-saeng mbuo dongh yiem oc. Naaiv se laengz zingh meih orqc bun fienx daaih gorngv taux meih nyei naanc zingh. Naaiv orqc nor yie mbuo gengh bieqc hnyouv meih nyei, meih za'gengh oix zuqc zoux gong kouv goux ganh nyei hmuangv doic. Norm hiuv duqv ih zanc orqc, meih hnangv haaix nor dingh hnyouv naaiv dauh nauz ninh sienx Ziouv nyei fai, meih caux ninh corc jiu tong nyei fai? Naaiv orqc nor mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei daaih daux gaux weic naaiv naaic oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi naaiv Ziouv duqv haiz naaic nyei waac, naaic nyei fienx. Naaiv naaic fiev jiu tong daaih yaac mv haih siepv-siepv nyei daaih taux naaiv. Ziouv zungv hiuv ndaangc dongh wuov ninh oix fiev nyei fienx mi'aqv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo gorngv hoqc haiz yie mbuo hiuv, yie mbuo yaac hnamv ninh, yaac nzauh caux ninh camv. Ninh haiz mau, mv maaih qaqv. Naaiv weic zuqc ninh yaac zuqc goux mangc ninh hmuangv doic nduqc dauh hnangv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv dongh wuov jiex daaih Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh, ninh yaac a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Mv baac weic mau, ninh haiz mv maaih qaqv aqv, ninh yaac tov dingh njiec. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv bieqc hnyouv ninh mau nyei dorngx, weic zuqc ninh haiz mv maaih lamh kaux dorngx. Mv baac ih hnoi yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn ninh hnyouv. Haaix zanc dongh wuov ninh haiz mv maaih lamh kaux dorngx bun ninh zieqv duqv se ninh maaic nyei, weic zuqc Ziouv Yesu daic weic ninh. Liuz ninh benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Ziouv oix goux longx ninh. Ziouv aac, maaih ziex nzunc nyei Saadaan daaih seix dorh ziex nyungc jauv weic bun yie mbuo leih nqoi Ziouv. Lengc jeiv nyei naaic ninh duqv caux dauh dongh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh jiu tong. Mv baac naaiv dauh ninh yaac maiv maaih hnyouv oix lorz Ziouv. Nor Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh koi naaiv dauh nauz nyei hnyouv, bun ninh hiuv duqv Ziouv, a'hneiv nyei lorz Ziouv. Se gorngv ninh maaih Ziouv benx ninh nyei Njoux Ziouv, ninh yaac za'gengh nyei bieqc hnyouv, yaac za'gengh nyei haih hnamv naaiv naaic. Ziouv aac, yie mbuo duqv haiz naaiv naaic nyei fienx, ninh za'gengh mun hnyouv haic. Dongh naaiv dauh nauz ninh heuc ninh cuotv Ziouv, maiv sienx Ziouv, guangc Ziouv, mv baac caux ninh yiem, ninh laengz oix goux wuov dauh yietc seix. Ziouv aac, yiem naaiv lungh ndiev mienh nyei waac mbuo haih sienx duqv. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac maiv haih kaux haaix dauh yietc liuz. Ziouv aac, kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv, dongh wuov yie mbuo haih kaux duqv yietc liuz. Maiv maaih haaix nyungc dongh Ziouv zoux maiv duqv. Ih hnoi se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic haiz maiv maaih lamh kaux dorngx, maiv maaih lamh hnamv hnangv naaiv naaic nor, tov Ziouv Tin-Hungh biux mengh bun ninh mbuo buatc, se Ziouv Tin-Hungh benx ninh mbuo maaih lamh hnamv. Kungx maaih Ziouv hnangv, dongh wuov ninh mbuo haih kaux duqv. Ziouv Tin-Hungh haih ziux goux ninh. hnangv Ziouv Tin-Hungh haih ziux goux yie mbuo dauh dauh naaiv lungh ndiev mienh. Ziouv aac, yie mbuo tov juix naaiv a'naaiv nyei jauv-louc bun Ziouv. Ih zanc yie mbuo maiv hiuv hnangv haaix nor, mv baac Ziouv hiuv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ceix fuqv ceix nyungc-nyungc dongh wuov ninh qiemx nyei, bun qaqv ninh gan longx Ziouv, yaac bun ninh maiv guangc Ziouv, bun ninh hnamv Ziouv camv faaux. Yie mbuo sienx dingc se gorngv yie mbuo lorz Ziouv, sienx Ziouv, kaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv Ziouv gorngv, oix zuqc lorz Ziouv ndaangc, liuz nyungc-nyungc Ziouv ganh oix jaax bun. Ziouv aac, kungx maaih Ziouv laengz nyei waac hnangv dongh wuov haih zoux ziangx, yie mbuo haih kaux duqv. Yie mbuo laengz zingh tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaic haih kaux Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo oix duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, dongh wuov fin-saeng oix porv mengh gorngv ih hnoi nyei. Yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv bun qangx bun yie mbuo haih duqv haiz Ziouv nyei waac, haih daaih benx wuov lingh wuonh nyei hnaangx, yungz yie mbuo yaac haih maaih hnyouv qaqv yiem naaiv lungh ndiev zoux weic Ziouv, zoux weic bun Ziouv a'hneiv, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, fungx naaiv ziangh hoc bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, a'hneiv nyei zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fiungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh daic maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietv zungv jiex nzengc, yiem naaiv hingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo bun bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv bun mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziev jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Nor, orn naaiv aac se tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun meih fungx nzengc meih nyei maengc bun Ziouv. Maiv gunv meih haiz mau maiv qaqv, mv baac bun meih kaux Ziouv laengz nyei waac orqc. Naaiv baamh gen mienh nyei laengz nyei waac se mbuo kaux maiv duqv orqc, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei kungx maaih Ziouv hnangv mbuo kaux duqv. Nor, mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux nyanc hnaangx nor orqc, se maaih pou-tong nyei hnaangx, hietc hnoi mbuo nyanc buo donx hnaangx orqc, mv baac yaac maaih lengc jeiv nyei hnaangx nyei, hnangv cing-jaa yinh hnaangx fai biopv sei nyei hnaangx. Mbuo mingh wuov mienh muoz-doic jiu-baang wuov tengx ninh mbuo, mbuo mingh zoux leiz-baaix yaac gapv zunv nyanc hnaangx weic orn wuov biauv-ziouv nyei hnyouv. Liuz mbuo yaac maaih wuov lomh nzoih nyanc hnaangx yiem wuov jiu-baang hoc jiex Ziouv Yesu nyei zipv, dongh wuov Ziouv Yesu cuotv seix hnoi wuov orqc. Nor, yaac maiv daan naaiv hnangv, mbuo yaac maaih nyanc hnaangx leih doic nyei hnaangx. Yie jangx taux dongh wuov yie mingh wuov Meiv Guoqv mingh mangc jiu-baang nor, mingh taux norm jiu-baang, jiu-baang yaac mbenc hnaangx orqc, se jiu tong nyei hnaangx, a'hneiv duqv buangh. Wuov Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu mingh nyanc hnaangx caux wuov Sakkietv. Sakkietv dongh wuov benx zuiz-mienh orqc. Ziouv Yesu yaac mingh cing-jaa yinh mingh wuov nyanc hnaangx nor ziex nyungc nyei. Aengx maaih yietc nyungc hnaangx dongh wuov mbuo heuc nyei, dongh wuov Ziouv Yesu liepc daaih nyei wuov, heuc wuov singx hnaangx. Nor weic haaix diuc mbuo nyanc singx hnaangx? Mbuo nyanc singx hnaangx weic mbuo haih duqv faaux tin-dorngh fai? Yaac orqc, weic haaix diuc heuc singx hnaangx? Ih hnoi oix bun mbuo muangx wuov fin-saeng porv mengh. Naaiv fin-saeng ninh porv mengh duqv mengh, porv mengh duqv longx haic. Gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng yietc hnamv jienv mauv jienv. Ih hnoi naaiv orqc, mbuo mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv caux singx hnaangx nyei a'leiz camv faaux orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, tov mbuo koi daaih yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 26 mingh taux 30 oc. Jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, sin naaiv bun meih mbuo. Wuov Matv^taai Sou 26 nyei 16 yiemc ninh gorngv, nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv daaih nyanc. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! 28 yiemc ninh gorngv, Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz. 29 yiemc ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh yie maiv caux meih mbuo hopv naaiv a'ngunc diuv, zuov taux yiem yie nyei Die nyei guoqv cingx daaih duqv caux meih mbuo siang-hopv jiex. 30 yiemc wuov ninh gorngv, ninh mbuo baaux diuh nzung ziouc cuotv daaih mingh wuov Ga'lanv Mbong mi'aqv. Taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, cangv liuz cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv se benx wuov Matv^taai duqv siou njiec daaih taux dongh Ziouv Yesu hnangv deix nor liepc singx hnaangx. Naaiv se singx hnaangx zuqc liepc nyei gorn-baengx. Naaiv benx liepc singx hnaangx nyei gorn-ndoqv, se naaiv Matv^taai Sou 26, 26 mingh taux 29, 30 oc. Liuz aeqv, yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 24 mingh taux 26, dongh henh gau mbuo zanc-zanc longc daaih tengx mbuo nyanc singx hnaangx wuov deix Ging-Sou wuov, wuov nor se mv zeiz liepc singx hnaangx nyei gorn-ndoqv fai gorn-baengx. Wuov se gorngv taux singx hnaangx nyei mouz deic. Singx hnaangx liepc daaih zoux haaix nyungc, weic haaix nyungc nyungc aqv. Nzunc baav donx singx hnaangx naaic ninh mbuo heuc nqa'haav laai wuov donx lungh hmuangx hnaangx. Aengx maaih deix ninh mbuo heuc Ziouv nyei lungh hmuangx hnaangx. Da'yietv mbuo mangc taux wuov, mbuo nyei singx hnaangx dongh maaih mienh heuc nqa'haav laai wuov donx lungh hmuangx hnaangx wuov. Naaiv se Lugaa Sou, za'gengh nor Matv^taai Sou yaac maaih nyei lorqc. Jang mbuo Matv^taai Sou yaac gorngv nyei, mbuo mv mangc muonc nor mbuo mv hiuv duqv ninh ziangh haaix gorngv hnangv, mv baac ninh gorngv nyei. Wuov 20 wuov ninh gorngv, fih hnangv nyei, dongh nyanc baac hnaangx wuov zanc, ninh zorqv norm zaanv daaih, yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv norm zaanv se liepc jiez siang-ngaengc waac yie nyei nziaamv weic meih mbuo nor. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, maiv bun cing yie daaih baac mangc nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Naaiv gorngv taux nqa'haav laai wuov donx hnaangx se wuov ninh gorngv, naaiv donx singx hnaangx, naaiv nzunc singx hnaangx. Naaiv ninh mbuo aengx ganh joux waac heuc nqa'haav laai wuov donx lungh hmuangx hnaangx, weic zuqc ninh nitv jienv naaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv nqa'haav laai donx lungh hmuangx hnaangx. Mbuo mingh mangc, mbuo heuc singx hnaangx benx nqa'haav laai wuov donx lungh hmuangx hnaangx weic haaix diuc? Weic zuqc 3 hnyangx nyei ziangh hoc Yesu longc caux ninh nyei gong-zoh mbuo, aengx hnamv daaih yiem naaic 3 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, yietc hnyangx zungv maaih camv hnoi nyei 365 hnoi. Hnoi-hnoi zungv maaih donx lungh hmuangx hnaangx. Haaix nor naaic maaih lungh hmuangx hnaangx camv donx nyei. Mv baac naaiv nzunc naaiv dongh benx wuov nqa'haav laai wuov donx hnangv nor se daaih zanc-zanc mingh gorngv taux nqa'haav laai donx lungh hmuangx hnaangx. Weic naaic, aengx dongh naaiv donx nqa'haav laai wuov donx hnaangx naaiv, dongh Ziouv Yesu caux ninh gong-zoh mbuo nyanc naaiv yaac benx lengc jeiv nyei, yaac benx gorqv-zeic haic nyei yietc donx lungh hmuangx hnaangx. Yiem mv donx naaiv nqa'haav laai naaiv gorqv-zeic lengc jeiv lungh hmuangx hnaangx naaiv, Ziouv Yesu duqv liepc singx hnaangx. Weic naaic oc, hnangv nor naaiv donx nqa'haav laai mv donx lungh hmuangx hnaangx se ganh gorqv-zeic nyei weic zuqc haaix nyungc? weic zuqc mbuo nyei singx hnaangx nyei jiez gorn fai singx hnaangx cuotv seix. Nzunc hnoi mbuo aengx mingh mangc taux da'nyeic norm singx hnaangx dongh ninh mbuo heuc Ziouv nyei lungh hmuangx hnaangx. Mv zeiz nqa'haav laai aengx heuc Ziouv lungh hmuangx hnaangx. Weic haaix diuc ninh mbuo daan heuc nqa'haav laai wuov dongh lungh hmuangx hnaangx aengx heuc Ziouv nyei lungh hmuangx hnaangx? Matv^taai Sou 26 zaang 17 yiemc caux Lugaa Sou 22 zaang da'8 yiemc. Yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 17 yiemc ninh gorngv, wuov deix gong-zoh mbuo daaih taux Yesu yaac naaic, Ziouv aac, meih oix yie mbuo mingh haaix norm dorngx mbenc naaiv norm siex maengc zipv nyei hnaangx bun meih nyanc? Hnangv nor, weic zuqc naaiv mv zeiz haaix dauh nyei gong-zoh mbuo mbenc, mv baac weic zuqc mbenc daaih weic Ziouv. Ziouv oix yiem haaix, mv donx siex maengc zipv hnaangx oix yiem haaix nyanc. Hnangv nor cingx daaih naaiv donx lungh hmuangx hnaangx ninh mbuo heuc naaiv benx Ziouv Yesu nyei lungh hmuangx hnaangx. Yiem Lugaa Sou wuov 22 da'8 ga'ndiev wuov, ninh gorngv, Yesu fungx Bide caux Yo^han yaac mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo mingh mbenc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx bun mbuo nyanc. Weic zuqc Ziouv Yesu heuc mbenc daaih, mv zeiz haaix dauh heuc, cingx daaih heuc Ziouv nyei lungh hmuangx hnaangx. Jangx jauv oc. Liuz aqv, 20 yiemc wuov ninh gorngv, ninh mbuo naaic lorqc. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, dau ninh mbuo gorngv, Meih mbuo bieqc mungv, naaiv se haaix ndau mungv? Ye^lu^saa^lem. Hnamv daaih ninh mbuo naaic nyei ziangh hoc zungv mv zeiz yiem Ye^lu^saa^lem gu'nyuoz, yiem ga'nyiec mungh dorn Mbetc^taa^ni fai haaix ndau fai mbuo mv hiuv. Mv baac ninh mbuo zuqc bieqc mingh haaix norm dorngx mbenc ninh mbuo mv maaih biauv. Liuz Ziouv Yesu heuc ninh mbuo mingh mbenc. Ninh mbuo naaic gaax Ziouv Yesu mingh haaix mbenc. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mv mbuox dorngx, mv baac mbuox norm yietc nyeic, mbuox norm jangx-hoc. Yiem naaiv Lugaa Sou 22 zaang 10 yiemc ninh gorngv, ninh mbuox ninh mbuo, ninh dau ninh mbuo, Meih mbuo bieqc zingh wuov zanc, maaih dauh mienh oix ndaam norm wuov wuom nyei nie-mor, oix buangh meih mbuo liuz meih mbuo gan jienv ninh mingh, ninh bieqc haaix norm biauv, dongh wuov norm biauv aqv. Heuc mingh naaic wuov norm biauv yaac bieqc Ziouv, wuov dauh biauv bieqc Ziouv oix dorh meih mbuo mingh lorz buatc kang gu'nguaaic nzangh biauv, jangv nyei mbenc ziangx nzengc nyungc-nyungc, meih mbuo mbenc naaiv donx siex maengc zipv hnaangx yiem wuov bun yie nyanc. Hnangv nor se daaih gorngv naaiv Ziouv nyei oc. Hnangv nor oc, Matv^taai Sou 26 zaang 17 yiemc oc, Lugaa Sou 22 zaang da'8 yiemc oc, se dongh mbuo nyei singx hnaangx duqv heuc Ziouv nyei lungh hmuangx hnaangx. Weic haaix diuc? Weic zuqc gong-zoh mbuo mbenc daaih, gorqv-zeic nyei mbenc daaih, ei jienv Ziouv nyei hnyouv eix nyanc donx hnaangx. Jiex mingh aengx heuc Ziouv lungh hmuangx hnaangx se weic haaix nyungc? Weic zuqc jangx duqv nyei orqc, siex maengc zipv, jangx gorngv jienv siex maengc zipv. Siex maengc zipv se loz-hnoi Mose nyei ziangh hoc Tin-Hungh heuc liepc daaih, Tin-Hungh heuc tengx jienv liepc daaih yiem I^yipv Deic-Bung oc. Jienv jiex siex maengc nyei zipv se siex maengc zipv wuov dauh yungh dorn, benx jienv nyei dorngx, benx nqaengc nyei fangx, benx ninh mbuo mangc nyei dorngx, benx maaih lamh hnamv nyei dorngx, benx maaih lamh kaux nyei dorngx. Wuov dauh yungh dorn benx siex maengc zipv. Yiem wuov loz-hnoi Ging-Sou oc, nzunc hnoi mv dongh lungh hmuangx hnaangx borqv jienv siex maengc zipv, weic zuqc naaiv nzunc maiv zeiz wuov dauh yungh dorn benx jienv nyei dorngx. Ziouv Yesu benx jienv nyei dorngx, Ziouv Yesu benx mangc nyei dorngx, Ziouv Yesu benx mauv nyei dorngx, Ziouv Yesu benx ninh mbuo haih kaux duqv zuqc, haih bangc duqv zuqc nyei dorngx. Weic zuqc wuov dauh yungh dorn daaih nuqv taux Ziouv Yesu. Ih hnoi ziangh hoc taux aqv. Mbuo nyanc singx hnaangx, Ziouv Yesu benx mbuo nyei mangc, benx mbuo nyei mauv, benx mbuo nyei hnamv, benx mbuo nyei hnyouv jangx taux, benx mbuo nyei hnyouv a'hneiv taux, bun mbuo nyei hnyouv lorz taux. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo longx hnamv aac, mbuo gengh maaih camv nyungc haic. Maaih norm hnoi nor meih yiem norm dorngx, dongh zinh ndaangc meih lorz nyungc-nyungc meih la'kuqv nzengc, ganh nyungc jienv bun meih yiem norm dorngx, meih lorz meih mangc. Aengx dieh hnoi meih aengx ganh yiem norm dorngx, aengx dongh zinh ndaangc meih zunc lorz nyei jauv meih la'kuqv nzengc, ih hnoi meih nyei mauv nyei jauv aengx ganh nyungc, ganh norm dorngx benx mouz deic bun mbuo zunc lorz. Mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc la'baaix mbuo nyei Ziouv Yesu benx nqaengc jiex. La'baaix dorngh mbuo daaih gapv zunv doic, mv maaih haaix nyungc benx jienv nyei dorngx bun mbuo hnamv taux. Mbuo nyei Ziouv Yesu benx mbuo nyei mauv, benx mbuo nyei m'zing mangc, bun mbuo hnyouv lorz. Weic naaiv mbuo nyei nyanc singx hnaangx, mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo nyei singx hnaangx cingx daaih heuc Ziouv nyei lungh hmuangx hnaangx. Ziouv Yesu benx mbuo nyei siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn yietc liuz. Yiem Ziouv Yesu mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh duqv siex cuotv. Ziouv Yesu div loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh longc wuov dauh zien yungh dorn. Yesu benx Tin-Hungh nyei yungh dorn. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih oix, haaix zanc meih oix, meih bun cing yie daaih paanv mangc nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Naaiv gengh nyei laengz zingh waac fin-saeng camv haic nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, singx hnaangx maaih deix mbuo heuc nyei Ziouv nyei nqa'haav laai wuov donx lungh muonz hnaangx, yaac zien-zien maaih camv nyungc a'leiz nyei. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx naaiv fin-saeng porv mengh borqv jienv naaiv mingh naaiv orqc. Nor ih hnoi mbuo duqv buatc yaac mengh baeqc deix taux nyanc singx hnaangx nyei jauv. Se singx hnaangx Ziouv Yesu liepc daaih se nyanc se weic Ziouv. Nor maaih deix bieqc hnyouv dongh gorngv mbuo nyanc weic mbuo mv duqv nyanc nzauh. Naaiv orqc, nyanc weic haih duqv faaux tin-dorngh se kungx jangx taux ganh hnangv. Se gorngv orqc mbuo nyanc mbuo mv duqv jangx taux Ziouv, jiex daaih mbuo hnangv naaiv nor bun mbuo goiv hnyouv orqc. Mbuo jangx taux Ziouv, Ziouv Yesu gorngv ninh beiv hnangv ba'gi yungh dorn yiem wuov loz-ngaengc waac wuov. Mbuo hiuv nyei orqc gorngv ndaangc Ziouv Yesu daaih wuov, ninh mbuo zuqc buov ziex ba'gi yungh, tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ih zanc mbuo mv zuqc zoux aqv. Se Ziouv Yesu daic weic mbuo beiv hnangv wuov ba'gi yungh dorn nor daic. Naaiv orqc, nor yiem naaiv taux wuov Ziouv Yesu siex maengc zipv nyei ziangh hoc wuov orqc, ninh mbuo maaih yietc nyungc dongh wuov ninh mbuo lomh nzoih gapv jienv nyanc, se nyanc wuov ba'gi yungh dorn. Nor ninh mbuo nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu. Orqc, naaiv dauh ba'gi yungh dorn yaac oix zuqc siev maengc bun mbuo nyanc, bun mbuo nyei sin zaangc haih maaih maengc duqv. Ziouv Yesu daic se beiv hnangv orqc, mbuo zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh orqc ziouc haih maaih maengc duqv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, yie ih hnoi gengh nyei laengz zingh fin-saeng camv, yie ganh yaac duqv hoqc hiuv camv nyei liuz, da'nyeic nzunc naaiv yaac tov mbuo maiv dungx la'kuqv mbuo aengx lomh nzoih daaih muangx gorngv taux wuov nyanc singx hnaangx orqc, aengx maaih haaix nyungc heuc, aengx maaih haaix nyungc a'leiz nor, orqc, fin-saeng gorngv nyei se gengh nyei longx haic. Se laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic meih mbuo jiu tong yiem naaiv orqc, maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux bun fienx daaih liuz, mbuo haih yiem naaiv lomh nzoih daux gaux weic meih oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc.